morala zinula, uplaših se ispadog budala, a ko je mala pičku obrijala. Svaka voli, ali krije seksualne perverzije. Sada mislim da je moralno spuza spreda ili oralno. Brda joj se guzica kao porno glumica, odrežice halteriški pice, najlepše su moderne mačkice. Brda joj se guzica kao porno glumica, od vezice halterišti klice.